Gorngv wuov zaangc sen dongh longc, suiv dongh horh kingx sen cai, zornc zinh duqv zornc nyaanh ziouc, saeng-eix dingh dingc kaengh mbaangc baeqv dingc feix gueix baengh orn, tengx jienv mingh baac faanh nyei wuov. Naaiv gauh nzuonx daaih yiem yangh, daaih sic gux oc. Nzuonx daaih weic daaih zapv zoux, daaih gorngv, nzuonx daaih haaix zeiz gorngv wuov, yiem yangh sic gux, haaix zeiz zapv zoux, weic nzuonx gong-zoh yietc deix sic gux, gorngv nziaauc zaav sic fei yietc zaav maaz. Li saax mv bun yangh saan mbeih saan fatv ziqc jaa hlo cen bungx yietc. Nzuonx daaih cin ding haaix zeiz daaih cui nzuonx jienv ding haaix zeiz gorngv wuov cin ding. Laangh maanh cin bieqc maanc naaiv nyaanh zinh deic deix jiex jiu, nzoih yungh zamh zuoqv torqv njiec lungh buonv nzuonx yangh oc. Deix jaax taux sieqv sieqv maengh, ndiangx jaax domh nzoih nzuonx daaih, mingh baeng bieqc yietv dingh haaix zeiz mangc, mangc daaih ziouc kuinx jienv yangh deix diex, deix lungh daaih dorh sai naamh yietc dauh, i zinh yietc maaz fuix, cin buqv maanz longc, duqv cai hingx nzuonx daaih daaih yietv, coqv hingx daaih yietv, cai hingx haaix zeiz njaaux yienh daaix njaaux yietc baqv hingx Saadaan, cai hingx yietc baqv hingx Saadaan daaix njaaux longc Saadaan, cai hingx longc Saadaan, caux longc faanx soc soqv lengh bengh siangx njouh daaix bengh siangx, cai hingx daaih yietv, coqv hingx daaih yietv. Your Ziploc bag's right here. Just use a Ziploc bag and get a mark, Sharpie, and then ask Amy, and then start being fine. There's Ziploc bags over there. Amy, do you know where the Sharpies are? Zoux mba'hnoi mv baac buatc nyei maengx nyei. Dorh jienv nzormc. Nzuonx daaih singx fuqv singx longc domh nzoih, nzuonx daaih cui jiex poqc cai i mienh hoz hnoi bun mbuo. Nzuonx daaih gorngv wuov, buatc zeiz dorng jaa weih seix ziangh mienh benx seix ziangh jaa, haaix zeiz nzuonx daaih benx dorngx, sienx zeiz gorngv wuov zaangc se nzuonx daaih dongh. Derek and Nyaam's wedding, traditional wedding. Wait till you guys don't eat, right? What's your dinner here? She showed me an invitation, and it was like a dress, like, specific, like, it said ladies wear, like, four colors, like, Christina days? Yeah.